Tidak ada nanti di hari kiamat orang Malaysia dekat sini, orang Singapura dekat sini, orang Indonesia dekat sini, masih. Nah, Jangan menjauhkan diri daripada beliau di sini karena beliau akan mencari umatnya di sana. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan mengaji bersama seorang Habib yang ada di Malaysia yang juga famous di Indonesia guys ya. Kali ini kita mengaji bersama Al Habib Ali Zainal Abidin Al Hamid. Nah, tanpa berlama-lama jom kita simak videonya guys. Let's go. Bukankah kita akan dibangkitkan nanti di hari kiamat, akan diletakkan di satu padang? Allah. Tidak ada nanti di hari kiamat orang Malaysia dekat sini, orang Singapura dekat sini, orang Indonesia dekat sini, masih. Tak ada blok-blok. Masa itu dah tak ada lagi negeri, wala negara, wala identiti, wala IC. Masih. Hanya ada dua IC. Yang pertama IC-nya orang bertakwa. Yang kedua isinya orang tidak bertakwa. Itu juga isinya. Allah. Wallahi tak ada isi yang lain. Siapapun kita, keturunan siapapun kita, sebanyak manapun harta yang kita punya, masih tak ada. Wallahi tak ada. Yang ada kita bawa hanya amal saja. Itu kita punya identity. Masya Allah. Faham tak? Qal kata Pak Anas bin Malik, aina ajiduk ya Rasulullah? Di mana saya boleh jumpa engkau? Ini kan soalannya Anas kepada Nabi untuk dicari Nabi oleh Anas bin Malik, walaupun sudah didoakan Anas bin Malik masuk syurga, masih yang dicari Nabi SAW untuk mendapatkan syafaat. Kata baginda Rasulullah, indas sirat, di jembatan. Fa in lam ajiduk, kalau aku tak dapat engkau di surat, di mana aku boleh jumpa engkau? Indal mizan, di tempat timbangan. Yang ketiga, illam ajiduk, kalau aku tak jumpa engkau di timbangan, katanya indal haud, di telaga. Aku tak akan lepas daripada tiga tempat itu. Allah. Ya subhanallah, ketika dikatakan oleh Nabi, saya tak lepas daripada tiga ini. Dan Anas bin Malik bertanya kepada Nabi, dan Nabi sebutkan tiga. Pertanyaan Anas bin Malik menunjukkan betapa pentingnya untuk mendapatkan syafaat Nabi SAW. Hatta sahabat, hatta Anas bin Malik. Apalagi kita. Apalagi kita. Oleh sebab itu kita minta syafaat. Yang pertama indas sirat, di jembatan. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, ya Rasulullah, di hari kiamat ini ada tak orang boleh ingat kepada orang lain? Katanya di tiga tempat tak ada orang ingat satu dengan yang lain. Ketika di hari kiamat. Di mana? Yang pertama indas sirat. Allah. Di jembatan, untuk melintasi jembatan di hari kiamat nanti, Allah berfirman dalam Al-Quran, wa in minkum illa wariduha. Kita akan sampai kepada ayatnya sana. Wa in minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu pasti akan lalu neraka jahanam. Wariduha, lalu neraka jahanam. Yakni orang itu kalau tidak masuk neraka tetapi dia nampak neraka. Itu confirm. Wa minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu akan lalu neraka jahanam. Walaupun tidak tergelincir, karena jembatan itu di atas neraka jahanam. Summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Masa lalu orang bertakwa kami selamatkan, yang zalim ya kami campakkan ke dalam neraka, wal iyadu billah.
Yani orang itu Na'udzubillah. sebelum masuk ke neraka masing-masing akan dimasukkan neraka jahanam dulu. Karena sirat di atas neraka jahanam. Semoga Allah lindungi kita pada saat Amin. melalui jembatan tersebut dan Amin. melalui seperti mana disabdakan oleh Nabi secepat kilat. Amin. Sehingga tidak melihat atau tidak terasa ataupun tidak terseksa dengan dahsyatnya neraka jahanam. Amin ya rabbal Amin ya alamin. rabbal alamin. Kata baginda Rasulullah Siti Aisyah, ya Rasulullah, di hari kiamat ada tak orang boleh ingat kepada orang lain? 3 tempat ada orang ingat. Inda sirat, kemudian indal mizan, wa inda tatayurus suhuf. Ketika di timbangan dan ketika ingin menerima kitab. Dalam Al-Quran Allah berfirman, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ. Ini orang yang terima kitab dengan tangan kanan. Tengok aku punya kitab nih, seronok dia. Melihat isi kandungan kitab tuh, masing-masing buka lembaran. Oh, hari ini hadir majelis dekat Taman Tar. Oh, hari ini dia i'tikaf. Oh, hari ini dia bersedekah. Oh, hari ini dia berzikir. Oh, hari ini dia sholat berjamaah. Maktub masing-masing. Bukan hanya yang dicatat apa yang kita lakukan dengan tubuh badan yang kita kata. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Sanaktubu ma yaqul. Kami akan catat apa yang mereka kata. Semua. Every word. Setiap kata akan dicatat. Mana ada orang mau catat kata-kata itu? Allah. Hebatnya ciptaan Allah, malaikat itu mencatat semua. Bukan hanya yang dikata, bukan hanya yang dibuat. Mata punya bahasa pun juga akan dicatat. Wa iyyakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra. Orang-orang kafir itu ingin membinasakan Rasulullah hatta dengan matanya. Mata ini boleh membinasakan kepada orang. Mata tak bercakap, mata hanya melihat. Siapa orang boleh melihat? Mata ini adalah ketika melihat sesuatu ibadah atau tidak. Tak ada siapa. Tapi perbuatan mata pada ibadah atau sebaliknya akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Memandang orang dengan pandangan hina akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak cukup mata, telinga dan juga apa yang ada di dalam hati. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Kami yang cipta manusia dan kami tahu isi hatinya, dicatat. Su'udzon dengan orang, maki orang dalam hati, mengumpat orang dalam hati, sombong di dalam hati, riak di dalam hati. Allah. Orang tak nampak, orang tak tahu, orang tak boleh menilai. Pikir selamat karena orang tak tahu. Yang maha mengetahui catat, yang maha mengetahui tahu. Tak ada yang miss. Hasta sebesar biji zarrah pun akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatta sebesar biji sawi ataina biha wa kafa bina hasibin. Kami akan datangkan hatta amal kamu sebesar biji sawi. Tak ada yang miss daripada perhitungannya Allah Subhanahu wa taala. Ketika melihat bagaimana catatan amal perbuatan manusia itu akan diterima nanti, semua manusia akan takut, semua manusia akan grogi, semua manusia akan risau. Dia tak tahu yang akan terhulur tangan kanan atau tangan kiri. Hari ini kita boleh terima dengan kita boleh memberi dengan tangan kanan, kita boleh menerima dengan tangan kanan, kita boleh bersihkan dengan tangan kiri. Tapi nanti di hari kiamat itu kitab akan diberi yang bergerak mengikut isi kandungannya. Kalau kitab itu amal perbuatan baik semua, tangan kanan akan tergerak sendirinya untuk menerima. Allah. Tapi kalau sebaliknya, perbuatannya maksiat, tangan kanan krem, tak boleh nak bergerak pun. Tangan kiri akan bergerak. Nak ditahan tangan kiri tak bergerak, tak boleh. Macam ada magnet yang dia akan ambil, bergantung kepada isi. Allah. Daripada sekarang ini, umur yang Allah kasih kita di dunia ini, isi itu kitab dengan yang baik supaya ini tangan kanan mudah dengan sendiri untuk menerima. Ini tak boleh disuruh nanti di hari kiamat. Dia akan bergerak dengan sendirinya, bergantung konten kitab.
Kata baginda Rasulullah, di 3 tempat ini tak ada orang ingat kepada orang lain. Allah. Ketika di sirat, ketika di timbangan, dan ketika menerima kitab. Di 3 tempat itu baginda Rasulullah akan memberikan syafaat. Allah. Di hari tak ada orang ingat kepada orang lain, Rasulullah ingat kepada umatnya. Allah. Muhammad. Janganlah beliau di sana ingat kepada umatnya, yang kita termasuk daripada umatnya. Kita di dunia tak ingat kepada beliau. Jangan beliau cari kita di sana, kita tak cari beliau di sini dengan tunjuk ajarnya, sunnahnya, ajarannya, sirahnya, untuk kita tahu lebih kenal dan lebih dekat dengan beliau. Tak elok. Sikap yang cukup baik ditunjukkan oleh beliau, mestilah kita juga balas dengan kebaikan mengikut kapasiti yang kita mampu. Memang tidak boleh dibandingkan ihsan beliau kepada kita dengan kita kepada beliau. Apapun apa ihsannya kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Fahimna. Jangan menjauhkan diri daripada beliau di sini, karena beliau akan mencari umatnya di sana. Allah. Faham dong? La yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha indar rahmani ahda. Itu kedudukan baginda Rasulullah dalam memberikan syafaat. Beliau bersabda, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaat aku ini boleh diberi oleh Allah, yakni luasnya syafaat Nabi hatta kepada orang yang berdosa besar. Pada masa yang sama, janganlah kita tak apalah, kita buat banyak dosa di sini, nanti kita cari syafaat di akhirat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira kalau kita disikapi demikian oleh orang yang paling dekat dengan kita, sakit hati atau tidak? Sakit. Ihsan yang kita berikan kepada dia justru dijadikan peluang untuk dia melakukan hal-hal yang kita tidak suka. Mak bapak kan sayang kepada anak, kata anak, tak apalah, kita buat benda-benda yang tak elok, walaupun mak bapak tak suka, kan dia sayang kepada kita. Kira-kira ini anak yang soleh atau anak derhaka dia? Anak derhaka. Mengabaikan peluang kasih sayang orang tua dengan dia melakukan hal-hal yang bikin orang tua tak suka. Kalau dia suka, hormat kepada orang tuanya, menghargai kasih sayang orang tuanya, dia akan buat benda-benda yang menggembirakan orang tuanya. Demikian juga kasih sayangnya Nabi terhadap umatnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah ya Karim, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Dzal Jalali wal Ikram. Menyadarkan kita, mungkin kita jauh daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Mungkin kita senantiasa mengatakan saya cinta kepada Rasulullah, tapi kita tidak pernah bersolawat, tapi kita tidak pernah mengamalkan sunnah-sunnah yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dan daripada nasihat Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid membuat kita sadar bahwa ketika di 3 tempat kita tidak bisa mengingat siapapun, Rasulullah datang mengingat kita. Allahu Akbar. Dan itu yang kita harapkan, yaitu syafaat baginda Nabi Muhammad SAW. Semoga dengan ceramah ini ataupun nasihat ini dapat menjadi apa ya guys ya, membuat hati kita bergetar gitu kan, untuk senantiasa ingat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, untuk senantiasa mengamalkan sunnah Nabi Muhammad SAW, untuk juga bersolawat mengingat selalu baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Muhammad. Sahabat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, terkadang kita tidak sadar, sebagaimana disampaikan oleh Habib Ali Zainal tadi, bahwasannya mata kita ketika melihat dengan kebencian itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tangan kita mengetik hal-hal yang tidak perlu, mengetik hal-hal caci maki dan lain sebagainya, itu juga dicatat. Sebuah kejelekan ataupun sebuah kemaksiatan yang kita lakukan sedikit saja daripada anggota badan kita ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala, akan menjadi catatan. Dan apabila kita menerima kitab dengan tangan kanan kita, maka beruntunglah kita. Akan tetapi ketika menerima kitab itu dengan tangan kiri kita, maka hancurlah kita dengan siksa Allah Subhanahu wa taala.
Maka di sisa umur kita ini marilah kita lakukan senantiasa kebaikan-kebaikan. Lakukan hal-hal yang bisa kita lakukan untuk membantu sesama, menolong makhluk Allah Subhanahu wa taala apabila ada istilahnya yang terancam nyawanya, atau bisa dikatakan semut saja, ya kan? Yang kita tolong itu juga merupakan kebaikan bagi kita. Allahu Akbar. Betapa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Lembut dan Maha segalanya. Karena apa? Setiap kebaikan yang kita lakukan sebesar biji zarah pun Allah akan nilai. Begitu juga betapa adilnya Allah. Ketika kita melakukan kejelekan sebiji zarah pun Allah akan berikan balasannya. Allahu Akbar. Semoga bermanfaat video kali ini ya guys ya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe kepada Bipras ya guys ya. Bipras HD ya, linknya di deskripsi. Semoga ini menjadi nasihat kepada saya dan juga teman-teman sekalian. Senantiasa bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW agar kita mendapatkan syafaat beliau kelak di yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Saya pamit undur diri, apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.